Stop. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, al azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktab abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dusturukum ya ahla darki wa ya ahla batin wa ya ahla nauba wa ya ahla al-halli wal aqd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ij'alna hadin muhtadin ghaira dhallin wa la mudillin bihaqqi sayyidil mursalin wa alihi wa sahbihi wa tabi'ihim ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kita kembali panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan anugerah daripadanya, karunia, rahmat, taufik, hidayah, dan inayah daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita diberikan kesempatan untuk kembali menghirup nafas di malam ini, untuk kembali kita berkumpul bersama-sama di rumah yang insya Allah diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak lain tidak bukan tujuan kita yaitu untuk memperbaiki diri kita, yang mana setiap manusia itu pasti memiliki kekurangan dan kesalahan. Maka alhamdulillah kita dipanjangkan umur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga kita berada di tahun baru. Nah, di tahun baru dan malam ini masuk tanggal 2 Muharram. Nah, jadi kalaunya bulan Hijriah itu maghrib sudah masuk. Nah, jadi dari maghrib itu sudah masuk tahun baru. Kalaunya yang nasional kan, kalaunya apa, miladiah itu jam 12. Inggih, kalaunya apa namanya, bulan Hijriah itu maghrib. Jadi pabilanya malam itu sudah masuk tanggal yang setelahnya. Alhamdulillah kita dipanjangkan oleh Allah Ta'ala. Mudahan tahun ini menjadi tahun yang penuh berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, tahun yang penuh rahmat kasih sayang, dan tahun yang dijauhkan daripada segala bala dan musibah. Tahun di mana Allah Ta'ala mengasihi umat Islam, menyatukan umat Islam, tidak ada lagi perpecahan dan pertentangan, dan menghidupkan kembali ajarannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah kita sambung lagi belajaran kita, muzakarah kita dalam kitab Ar-Risalatul Jami'ah yang dikarang oleh Al-Habib Ahmad bin Zain Al-Habsyi. Dan kita masih membahas masalah aurat lah semalam. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi fid darin amin. Wa yajibu satrul aurati bisatirin tahirin mubahin. Wa yajibu, dan wajib, satrul aurah, menutup aurat, bisatirin, dengan penutup, tahirin, yang suci, mubahin, lagi boleh. Kada yang diharamkan, karena ada pakaian yang diharamkan. Nah, kena kita bahas lah. Jadi wajib menutup aurat. Nah, karena di akhir zaman, sebagaimana dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apa ujar Nabi? "Sinfani min ahlin nar, lam arahuma ba'du." Dua sifat orang ahli neraka yang aku belum pernah melihat keduanya di zamanku. Siapa itu? "Rijalun bi aidihim siyatun ka'adhnabil baqar yadribuna bihan nas." Orang-orang, jar Nabi, lalakian, di tangannya tuh nah ada kayak buntut sapi memukuli orang. Berarti di zaman Nabi kada ada lagi nang tukang cambuk orang lah. Di akhir zaman, jar Nabi, banyak orang mengikuti cambuk mukuli orang ja gawiannya. Nah, lalu ada lagi ujar Nabi, "Wa nisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilatun ru'usahunna ka'asnimatil bukhti." Wa nisaun, jar Nabi, babinian, kasiyatun, bapakaian, ariyatun, batilanjang. Bapakaian tapi batilanjang, jar Nabi, di akhir zaman. Pakaian tapi kaya batilanjang. Itu insya Allah zaman kita ni wadih ya apa, jelas aja kalau. Mailatun, jar Nabi, cenderung, mumilatun, apa aja kita, apa nang sejenis balenggak-lenggok gitu nah. Ru'usahunna ka'asnimatil bukhti, kepalanya tuh, jar Nabi, kaya punggungnya onta. Onta tuh nah kaya, kan ada orang maikat rambut bebinian nang becagat ke atas. Nah, maka ujar Sayyidil Habib, mun kawa biar bakarudung, kan binian bakarudung tapi ikatannya tuh nah, apa namanya, Kaya nang anuan onta. Inggih apa? Nang betukul, betukul. Jar Habib amun handak jua beikat jangan ulah di atas, di pinggir ja, jar sidin jua tah. Amun kada mau kada, karena itu dipadahakannya Nabi sifat orang ahli neraka. Itu nang bakarudung, kalau nang jelas lagi nang besanggul, apa namanya? Nang besanggul, nang apa, nang pakaian buhan Jawa tuh, nang ganal kepala. Lain sanggul, sanggul ya kalau leh. Inggih, sanggul. Nah, itu jelas lagi. Ujar Nabi itu sifat ahli neraka, babinian bapakaian tapi kada kaya bapakaian. Ada lagi nang komplit. Ada lagi nang komplit pakai kebaya nang tarang, rambutnya besanggul. Ini komplit lalu tuh. Pakaian tapi kada kaya bapakaian. Ujar Nabi apa ini? Mumilat ru'usuhunna ka asnimatil bukhti al-ma'ilah, la yadkhulnal jannah, kada bakalan masuk surga, wa la yajidna rihaha, dan kada mancium bau surga. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kadza wa kadza. Bau surga tuh jar Nabi padahal dari jarak berapa ribu tahun tuh kaciuman. Ngini jar Nabi kada mancium, artinya jauh daripada surga. Nah, ini bahayanya. Jadi padahakannya Nabi sifat ahli neraka. Jadi kita jauhi. Ini kan bebinian pang jadi tadi lah. Lalakian sama aja ya kalau bapakaian tapi kada kaya bapakaian bisa aja. Cuma di hadis ini bebinian. Akhir, dan yang mana alamat ini banyak bebinian jar Nabi bapakaian tapi kada kaya bapakaian. Bapakaian tapi bentuk tubuh kelihatan berataan. Ya, sama aja jua. Bapakaian tapi kada kaya bapakaian. Maka wajiblah menutup aurat. Nah, maka dari itu kita mengulangi kembali tentang aurat-aurat. Mungkin ada kada tapi anu semalam. Di antaranya yang kita ulangi aurat lalakian mutlaqan fis salati wa kharijis salah. Sama itu di sembahyang aurat lalakian atau di luar sembahyang, lawan mahram atau lawan anak, lawan siapapun jua aurat lalakian itu apa? Ma baina surratihi wa rukbatih, antara pusat lawan lintuhut. Wa yajibu satru syai'in minas surrati wa syai'un minar rukbah, dan wajib pula menutup apa tadi, bahagian daripada pusat dan bahagian daripada lintuhut. Nah, sekalipun lain aurat tapi kada sempurna penutupan tadi kecuali dengan menutupi lintuhut lawan pusat. Jadi amun sembahyang jangan sampai kelihatan pusat, sakulilingnya lah. Lo kaya pusatnya aja ditutupi, belakangnya kada. Maksudnya pusat sakulilingan, arah pusat sakulilingan, lintuhut sakulilingan. Itu aurat lalakian. Di rumah kaya itu jua lalakian. Kecuali soronganan di kamar mandi atau lawan bini. Nah, lawan bini kada masalah. Kada masalah, tapi kalau nya lawan anak, lawan abah lalakian tadi, maka nang antara lintuhut lawan pusat tetap aurat. Jadi paha lalakian tu aurat untuk lalakian. Mazhab kita yang mu'tamad karena ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa jar Nabi itu lah? Hadisnya intinya jar Nabi tutupi paha. Fa innal fakhidha minal aurah, karena paha itu termasuk daripada aurat. Itulah, jadi istilahnya mun balig kalau lah lakian balig, amun lalakian nang balum balig tu tilanjang tangah jalan kada masalah. Kananakan tadi lah. Mun lalakian lah. Nah, kalau kananakan babinian kan lain pulang kisahnya. Ada khilaf ulama masalah itu. Yang mu'tamad kananakan binian seluruh badannya itu kada aurat kecuali kemaluannya. Itu mu'tamad mazhab kita, kemaluan kananakan babinian itu termasuk aurat. Jadi haram kita maitihi. Kalau pang ada kananakan mandian yang kalau batilanjangan nang babinian, haram kita maitihi kemaluan inya. Kecuali untuk ibunya yang mengasuh inya dan yang masih perlu lah. Ini mu'tamad mazhab. Ada pang qaul yang lain tuh ada aja ya kalau amun yang merasa berat lah. Kemudian auratnya babinian. Nah, fis salati, kalau nya sembahyang, halus atau ganal sama lah aurat. Kananakan mun sembahyang tetap disuruh menutup aurat. Apabila itu babinian, maka auratnya tadi apa? Fis salati wa inda rijalil ajanib, ketika babinian sembahyang atau di sisi lalakian nang halat. Di kita tuh kadada mahramnya. Lalakian tapi kadada hubungan darah. Nah, apa yang lain mahram? Sepupu lain mahram, ading ipar lain mahram, apalagi laki acil lain, laki acil ya kalau lain mahram lawan si bebinian tadi. Laki acil tuh lain mahram. Maka jar sidin auratnya tuh apa? Seluruh badan kecuali muha lawan telapak tangan bolak-balik. Ya, pergelangan masuk aurat. Nah, telapak tangan bolak-balik ngini kada aurat. Jadi mun sembahyang pergelangan tangan ditutupi. Ya kalau ya, yang apa nih? Pergelangan kalau ngini ngarannya. Jadi amunnya, cuma kan mukena wahini ada baikat ja kalo. Ada baikat, insya Allah. Insya Allah kada terbuka jua. Lawan dagunya pun nah, dagu ini termasuk aurat bebinian lah. Makanya sembahyang tuh ada apa aja kita mukenanya, ada lalabihannya tuh nah. Oke. Itu sagan anunya, sagan dagu, menutupi dagu. Itu auratnya bebinian sembahyang atau di sisi lalakian-lalakian nang halat. Lain apa? Lain muhrim. Sepupu sama sepupu. Kalau pang merasa sepupu kan parak, kada, lain mahram. Wajib nutup aurat inya. Wajib nutup aurat. Tapi pabilanya aurat bebinian lawan bebinian jua, atau bebinian lawan mahramnya, inya lawan abahnya, inya lawan pamannya, bebinian lawan pamannya, lawan abah, lawan siapa lagi, dangsanak bebinian nih, atau lawan kakawanannya bebinian, maka auratnya apa? Sama aurat lalakian. Nah, bekumpul bebinian-bebinian kada papa inya. Tapi paha bebinian tuh aurat jua lawan bebinian. Pahanya. Pahanya kan sama lawan lalakian. Nah, baina surrati wa rukbah, antara pusat lawan lintuhut. Jadi mun kada bebajuan buhan bebinian pada bebinian kada papa. Asal jangan paha aja nang katahuan. Paha lawan pusat lah. Nah, makanya pian di Tahrim itu kita tuh dulu bingung bejalan di toko, toko nang bejualan baju, bejualan baju bebinian, nang dijual nintu bajunya nang kaya baju kita di Indonesia, nang bebelah dada. Kita napa nih di Tahrim ada bejual baju nang kini? Maka bajunya tuh harat di kita, kaya baju nang orang kondangan biasa tuh, nang besulam-sulam, bajunya handap-handap. Di rumah apa aja kita nih baju nang kini di Tahrim, asa kada suah jua melihat bebinian makai nang kaya itu. Oh, sekalinya ujar kekawanan kita, ini bajunya pabilanya buhannya bekukumpulan lawan bebuhannya jua. Jadi becadarnya itu pakaian luar. Becadar tuh mau keluar rumah, tapi munnya masuk ke ruangan bebuhan binian berataan, lapasnya lagi. Udah nang kaya anu ai dah. Nah, inggih kaya biasanya kaya itu jua di pondok-pondok putri tuh. Pondok-pondok putri itu nang becadarnya tadi kira becadar tarus di dalam, kada. Amun sudah di lingkungannya di pondok itu, lepas ai sudah kaya baju kaosnya sudah biasa ai sudah. Nah, kaya itu. Ya kalau nya di Tahrim tuh pangantenan lalakian-lalakian jua acaranya, bebinian-bebinian jua. Itu biasanya malam itu nah, malamnya malam sana lah, resepsi pernikahan tuh malam. Nikahnya biasanya siang, acaranya tuh malam. Ada nang 5 hari, ada nang 3 hari. Nah, itu bakosidahan, musik-musik, bejoget-joget. Nah, bebiniannya gitu jua nya, bemusik-musik, joget-joget, cuma bebinian jua pemainnya. Nang bejogetnya bebinian jua. Nah, penontonnya bebinian jua. Mun lakian menonton. Mun menyelinap bahaya. Di anu orang, ditangkap orang. Bahaya ya kalau kada kawa menonton, paling kananakan halus. Nah, kananakan halus kawa umpat kuitan. Nah, itu makanya ada kananakan halus itu, pabilanya kananakan halus ini bisa bekisah-kisah lawan urang, maka bebinian tadi wajib menutup auratnya. Inya ada pian kananakan, kawan jua ulun, kawan orang Indonesia, ketuju bekisah, bini si anu tuh kaini ja. Inggih, Habib si anu tuh kaini bininya bungas banar ja. Nang kaya Preity Zinta ja nya. Sambatinya, nah, jar kita nih bahaya nih ngini, kananak ngini orang Indonesia. Jadi inya umpat mamanya. Jadi nang bebinian nang becadaran tuh dikisahakannya. Oh, bini haji si anu ja, ini bini si anu. Wah, jar kita nih kada, ini bahaya ngini. Nah, itu kada, apa namanya, kananakan nang katuju bekisah-kisah nintu harus ditutup jua lah bebinian nih. Mun tahu kananakan ngini, bahkan dilarang masuk inya. Tapi mun kananakan biasa aja, kada bekisah-kisah tuh kada masalah. Itu aurat bebinian. Tapi kalau nya nang habaib-habaib, nang bini-bini habib nang ganal, itu pakai binian sekalipun bekumpul lawan bebinian kada mau memakai tangan handap. Itu pian lah, nang habaib-habib ganalnya nih menjaga banar. Kananakan halusnya gin kada mau dipakaiani pakaian nang tangan handap. Kananakan halusnya itu, Al-Imam Al-Habib Muhammad, abahnya oleh Guru Mulia Al-Habib Umar, sidin yu'atib. Jadi kita tuh apa, sedikit menyayangkan orang-orang di sini kananakan kita nih di Tahrim ini, sidin mulai kananakan tuh dididik nutup aurat. Sekalipun istilahnya dididik pakaian tertutup. Nah, sekalipun itu binian lawan bebinian jua istilahnya kada masalah, tapi menjaga lah bubuhan binian habaib tuh, bini-bini habaib ini menjaga banar. Cuma lebih parah ada jua nang apa jar kita kan macam-macam ya, kalau ada nang alim, ada nang pina nang kaya banyak gerak lah. Nah, banyak gerak ngintu pakaiannya nang katahuan pusat. Ada pian, Habib sampai taucap laporan dari bini sidin, ada sebagian babinian waktu bakumpulan babinian jua pakaiannya nang tabuka pusat. Pusat tu aurat. Sekalipun lawan babinian jua. Nah, dilaporakan lawan Habib sidin, sidin ceramahi buhan babinian. Sekalipun lawan babinian tetap aurat ditutup. Nah, kalau kita nih ya ngalih. Kalau udah kita lah, nah, intinya tuh ya semampunya, senyamannya kita lah, apa, tunggal dikitan kawa melaksanakan ajarannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi aurat babinian pabilanya sambahyang, seluruh badan wajib ditutupi kecuali muha lawan telapak tangan bolak-balik. Jadi munnya babinian sembahyang ketahuan pergelangan tangan, maka salatnya tidak sah. Babinian sembahyang dagunya kelihatan, maka salatnya tidak sah. Ini salat, munnya salat. Nah, munnya waktu salat. Kemudian ada lagi di sini auratnya babinian lawan orang babinian kafir, lain pulang. Munnya babiniannya ni kafir atau babiniannya ni fasik, babinian nang katuju, ya tadi kalau nya di Arab tuh ada jua babinian nang katuju mengisahakan seluk beluk babinian nang lain. Nah, inya ada itu disewa biasanya oleh lalakian, itihakan pang anak si anu kayapa orangnya. Diitihinya, kisahakannya anak si anu tingginya sekian, bentuknya sekian, ini-ininya sekian. Nah, ini fasiqat ngarannya, fasik. Maka kalau bebinian tadi tahu bebinian ini katuju membongkar, apa namanya, bentuk tubuhnya, maka kada bolehnya membuka selain ma yabdu indal mihnah, napa ji kita nang seperlunya aja ketika begawi. Kepala, apa ji sini nah, kepala, apa nih, leher, kedua tangan sampai apa nih ngarannya, pergelangan. Nah, intinya kada boleh maungkai dada. Nah, kalau nya lawan bebinian yang muslim biasa boleh aja maungkai dada. Nah, cuma kalau nya lawan orang fasiqat tadi harus bebaju apa ji kita lah, kada mun bebaju liput jua. Intinya jangan maungkai dada kaytu nah. Gulu kada papa, ini kada papa. Apa sampai batis apa nih ngarannya, landau kada masalah. Cuma jarang jua lah ada wadah kita, soalnya kita kada nang becadarnya jua. Jadi kada perlu lagi minta kisahakan, melihat sorang sudah. Kalau di Arab nang ada kaytu di Arab. Soalnya kada melihat inya, kecuali munnya handak bujur-bujur kawin, menikah, hanya melihat. Nah, sisanya tuh pang biasanya kuitannya disuruh maitihi bedahulu. Cuma ada tadi bebinian nang kada kawa menyimpan, nah, carucus-carucus bekisah berataan. Ini si anu tuh kaya ini, ini si anu kaya ini, ini kaya ini, kaya ini. Nah, ini bebinian nang ngarannya fasiqat. Ini di Arab ja pang lah. Wadah kita nih kada perlu lah. Saya anu aja tah. Apa namanya, wadah kita nih lumrah aja. Nah. Jadi insya Allah kita mudahan kawa menutup aurat-aurat kita dengan niatan semoga dosa-dosa kita ditutupi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka di antaranya kita memakai baju, niat memakai baju itu apa? Menutup aurat. Maka pian bebaju bepahala. Bepahala. Amunnya waktu mamuruk baju niatan menutup aurat, maka bepahala. Selama pian bebaju keluar rumah, selama bebinian bakarudung, maka pahala mengalir tarus. Karena niatnya tuh ada, niat baiknya. Nyaman banar ya kalau tah kita nih mencari pahala. Puruk salawar, puruk baju, niat menutup aurat lalakian, keluar rumah bepahala tarus. Duduk nongkrong lawan kakawanan, ngobrol lawan kakawanan, handak bedom situ kada masalah. Nah, itu bepahala. Tapi niat nutup aurat. Selawarnya, selawar nang kada kelihatan lintuhut, nang kada kelihatan pusat, biar kada bebaju. Biar paribahasanya tah, niat besalawar katuk, pusat tertutup, bebaju kada, keluar rumah bejalan, tapi niatannya memuruk salawar tadi menutup aurat, bepahala sidin daripada orang nang asal puruk baju beniat kadada. Ganal sidin pahalanya. Palihat orang bisa padahakan orang stres kah bejalanan bebaju kada jar orang, tapih tikas dada, singkat pulang betapih, bejalan kulilik-kulilik, sekalinya sidin wali. Niat sidin lain, niat sidin betapih menutup aurat. Niat kita beharat-harat. Dosa jadinya beharat-harat. Lain ya kalau niat. Nah, hati orang lain. Niatan tuh lain. Makanya niatan kita bebaju menutup aurat. Handak ingatakan lah, pas memuruk baju ingatakan perintah Allah Ta'ala menutup aurat. Ya Allah Ta'ala, "Khudzu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu wasyrabu wa la tusrifu." Perintah Rasulullah menutup aurat, perintah Allah Ta'ala menutup aurat. Ketika kita memasang baju, ingatakan ini perintah Allah Ta'ala menutup aurat. Pakai minyak harum, menyamani orang di higa. Nah, ya, kalau ada niat-niat lain sebagainya, sehingga amaliyah kita, keseharian kita yang dianggap orang kebiasaan itu berpahala. Banyak pahala. Ya kawan, ngini kawanku ngini. Kawanku amalannya sama aja lawan aku, banyak aku lagi sembahyang sunnah. Eh, sekalinya inya makan beniat, mauruk baju beniat, nah, guring beniat, maka banyak kawannya tadi pahala. Kada mengira, kada mengira. Karena perbuatan yang dianggap orang biasa, kalau niatnya itu baik, maka menjadi pahala yang luar biasa. Insya Allah itu aja dapat disampaikan. Salah khilafnya mohon maaf. Mudahan ada manfaatnya. Mudahan kita barataan kawa maamalakan perintah-perintah Allah Ta'ala yang wajib dengan sebenar-benarnya, yang sunnah dengan semampunya. Mudahan kita barataan diberikan istilahnya tu keistiqomahan dalam taat dan ibadah kepada Allah Ta'ala, menjadi hamba-hamba Allah Ta'ala, menjadi umatnya Rasulullah yang menegakkan ajarannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di rumah, di luar rumah, dan di mana pun kita berada, menjadi cerminan umat Islam, menjadi cerminan umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kita barataan diberikan husnul khatimah indal maut, setelah diberikan umur yang panjang, harta yang luas yang halal, sehat walafiat, badan kita diberikan keafiatan yang sempurna, kesehatan yang sempurna, dan hati kita diberikan kesenangan dan ketenangan. Dan mudahan kita barataan dikumpulkan bersama Rasulullah, bersama Habib Ahmad bin Zain, bersama ulama-ulama yang lain di surga Firdausil A'la, ma'a syuhada'i wan nabiyyin wa siddiqin, bersama Rasulullah. Mudahan kita jua barataan diizinkan mata kita untuk memandang wajahnya Rasulullah di dunia sebelum di akhirat, dan kita barataan dijadikan hati kita cinta kepada Rasulullah, menjadikan amal kita, badan-badan kita, jasad-jasad kita selalu mengikuti jejak langkah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan, Allahumma rabbi fanfa'na bi barakatihim. Allahumma rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina. Allahumma ij'alna hadin muhtadin ghaira dallin wa la mudillin. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah fi khairin wa lutfin wa afiyah wa aqama sa'adah fi din wa dunya wal akhirah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rahim ya sattar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Adil. Sajur haul.